Bueno, mi nombre es Ana Sofía García. Les quería contar algo muy grave. La gente, se los pido, la gente no tire basura. No rayen las hojas, porque las hojas hay que tallar un árbol entero para poder arrancar una hoja. Y eso no es justo por la naturaleza. Chao, y gracias por tu acompañamiento.